Oke, hari ini kita ada sepeda lipat ya, sepeda lipat mereknya Polis ya, tipenya nanti di deskripsi aja. Oh, ini tipenya Polis Milan. Wah, warnanya emas, mantap sekali ya, emas hitam. Yuk kita lihat dari atas. Stem pakai ion, terus remnya udah cakram, cuma dia cakra mekanik ya, cakra mekanik mereknya Harong. Nggak kelihatan ya, fokuskan mereknya Harong. Kemudian handlebarnya no brand ya, handlebarnya no brand aluminium ya, dan belakang juga Harong. Kemudian shifternya MX8 Sensah ya, Sensah MX8 8 speed. Kemudian kita lanjut ke turun. Nah, ini sambungannya, linknya ini tarikan ke atas. Supaya sudah ada tempatnya kariernya ya, tempatnya tas, tempatnya bike rack yang depan. Kemudian ini kita lihat rimsnya Eclipse, bannya ada kuningnya, ini bannya mereknya Urban S-Speed Racer, tapi ban dalamnya masih standar. Kemudian quick release nya ion, sepertinya hubnya juga ion. Oh ya, hubnya ada tulisnya ion di sini hubnya. Kemudian terus kalipernya yin yang, kaliper yin yang, oh yin ing, oh yin yang yin ing, kaliper mekanik ya. Kemudian terus piringan cakramnya ukuran 160. Nah, jarang-jarang ini sepeda lipat sudah piringan cakram. Dan di frame Polis sudah aluminium, frame-nya aluminium, modelnya seperti ini ya. Kemudian ke crank sebelah kiri dia besi, cranknya, BB-nya BB lama ya, BB kotak. Kemudian kita ke belakang, kabelnya kabel warna emas, kabel rem, kabel shifter warna emas semua ya. Itu muternya di situ, sudah ada pengaitnya. Kemudian kita belakang, ini hubnya, hub belakang pakai ion, quick release nya ion nih ya. Kemudian hubnya juga ion itu ya belakang. Bannya, rimsnya juga Eclipse yang belakang, namanya bannya Urban Speed Racer. Nah, lanjut kita, oh ini kalipernya juga yin yang, kaliper yin yang kita fokuskan ya. Kok yin yang, yin ing, kaliper yin ing mekanik ya. Lanjut ke sebelah kanan. Sebelah kanan RD-nya Sensah, RD Sensah V8, sama kayak shifternya tadi yang atas ya, 8 speed. Ini sepertinya paling besar 28 atau 28 ya, 28 speed. Kemudian ini seat post kuncinya itu ion, seat post kuncinya ion, seat postnya no brand ya, sudah ada ini reflektornya. Kemudian seat postnya sendiri, sadelnya sendiri itu ion, ini hilang tapi tulisannya ya. Sadel ion, sadelnya kecil. Langsung ke cranknya no brand, cranknya no brand, ada brandnya, plastik cranknya ya, tutup cranknya plastik, dia crank armnya besi, pedalnya pedal lipat yang bisa dilipat dari plastik. Sudah, ini disponsori oleh ion sepertinya ya, semuanya, soalnya bakal-bakalnya ion semua bakalnya ya. Langsung yang kurang apa, sudah, ini bakal di sini juga ion, merek ion. Nah, mantap ini karena aluminium, ringan ya kalau aluminium ya.
Ya, langsung aja ya. Terakhir kita lihat tampilan dari samping kiri belakang. Oke, kita lihat. Oke, mantap ya. Sepeda lipatnya mantap. Oke, segini saja dulu. Ini ukurannya M sepertinya ya. Ya wes. Terima kasih.